Maiteípa, maiteípa, mba'éichapa ryke'ykuéra, péina maymáva penemyangekói jeýva, penemomaiteíva Robert Emilio Vázquez Congregación Remanente de Israel pegua, he'i jeýva peẽme Jajotopa ka'ay ha tora. Jaipytekuévo ñande ka'arykue, jaikũmbykuévo ñande ka'aymi, péina avei jaikũmbýta Ñandejára Jahue ñe'ẽ ojepytasóva ñande kotedia árape hína. Kóva ko ñane programa rupive ha avei ñamyapesãivo jahávo ñane rembiapo yvytu pepóre ñamyangekói heta celular-pe ñag̃uahẽ hína. Heta celular-ma ñamyangekói hína. Héẽ. Ha upekuévo hetáma oĩ ojapysaka ñanderehe ha inambipu'ã algunos. Héẽ. Ah, ke péa he'i voi. Péa ikora'e péicha. Héẽ. Ha oĩ ñane renóia, oĩ ñande ombia ñande audio, texto, ha jaha hese. Ko'ag̃aitépe jaha porãitei hese. Ha péicha hi'ã opa ko ñande estudio de Gálatas. Jamoite jajepytaso pe capítulo 6-pe, ha ja. Edición 43-pe jaikéta hína ko'ág̃a ryke'ykuéra. Ñande aguyje jeýma hína ñane angirũ Pastor Sergio-pe. Apesãiháre hína ko'ã tembiapo avei ojapoháre ñande pe este mba'erecha video jahupi hag̃ua Facebook-pe, si? Ha avei ñande aguyje avei maymavakuéra he'íva ñandéve hína roime nendie, igusto la nde programa, roaprende, oikoitéko, opáicha rei. A los, a los que nos apoyan, he'i ko iñe'ẽkuaa, aguyje avei peẽme, pehendu haguére hína pe programa. Oñetéma, más 595 985 162 975 ryke'ykuéra katu hag̃uáicha pe ñemoĩ peñemyangekói ha pejopy jopy la pende letra'i la pembou hag̃ua la pende mensaje peñe'ẽséramo pembou la pene ñe'ẽ ñañopytyvõ hag̃ua oración ikuérape, ayuno, vigilia, pembou la pende peticionmi, orekomíramo jopoimi perukase avei, sedaka, ofrenda, oĩetéma. Este jahápy hese jey pya'e porã jaike pe Gálatas ñaiméma capítulo mbovyete japyta, 2:10 de Gálatas. Héẽ, ha ñañemongetángo hína kuri ñamombe'u aja la lo que pareció bien al Espíritu Santo. La Espíritu Santo otopa porã péicha, péicha ha péicha. Ha mba'éicha ñande ñambyai jeýta aja. La ñañemongetávo la circuncisión-re. Upéva jame'ẽkuri ñande Hechos capítulo 15, versículo 28-pe oĩ upéva hína, justamente upéva la versículo clave kuri. Ha parecido bien al Espíritu Santo he'i aja. Lo mitã ocambiapa jey, no porque péa, no porque amóa, no porque péicharã, sino ndeikéi la pacto-pe, neiméi la promesa-pe, ndehupytymo'ãi péa. Ha mba'éicha la Espíritu Santo he'i una cosa ha nde ehóta ere otra cosa nde rapichápe aja. Upéva ja'e kuri hína. Upépe la tema kuri la jatopa que la apóstol Pablo orrespeta ha ojapo la Espíritu Santo he'ihaichaite ha la apostolkuéra ojapo upéicha avei. Ha'e oraha en serioite hína ryke'y la upéva pe resolución. Upéi oje la carta oñemondo jey voi kuri, va en serio, pa ojejapórõ upéicha, ndaikatúigui la Espíritu Santo he'i una cosa, péi amoutove nde ehóre, no, péva upéicha jeýta, péva péicha jeýta, péva ja ñande jey jambyaipáta, ja. Este, ndaikatúigui jakorregi ñande la Espíritu Santo-pe. Porque upéva ha'e ti poder de Yahweh, upéva rupi Yahweh omanifesta, omombe'u, ojapo. Espíritu Santo rupi mba'e ñande jarrecibi. Lo mitãngo oimo'ã la Espíritu Santo aja Ñandejára Yahweh-ndi oĩa, ha oĩa Yahshua-ndi, otro jey, treha. Pero al final uno jey hikuái nahániri. Jatopáma umi ndaha'eiha upéichagui. Pángo peteĩ poder, Hechos 1:8 vengo he'i aja. Ha'e peteĩ poder ha oúva directamente oñemanifesta ha'e voi. Jaguete voi oñemanifesta upéva pe Espíritu Santo rupi. Ha oñemanifesta ita'ýra avei. Ha upéva Espíritu Santo rupi jarrecibi dones. Ha jarrecibi fruto del Espíritu he'i oĩko nde. Ha peteĩ poder. Osẽva Yahweh-gui. Upéva hína la Espíritu Santo. Ha upéva rupi ha'e oñe'ẽ, upéva rupi ha'e oñanduka, oinspira he'i, inspiración del Espíritu. Entonces, ha'e le pareció bien al Espíritu Santo he'írõ que, bueno, Yahweh-pe le pareció bien aje. Bueno, ja oñemanifesta he'i chupekuéra la reunionhápe, bueno, oĩ porã. Péicha ha péicha pejapóta. Circuncisión a los gentiles no. Y bueno, ahí quedamos. Ha péicha kuri ja'e ha péi ombohasa ojojupe ojopo hikuái ha opyta porãmba tranquilopa. Cada uno oho por su lado. Pedro umíva opredika la umi oñecircuncida va'ekue judiokuérape ha Pablo, Bernabé ni osẽ oho hikuái la noñecircuncidáivape gentilekuérape. Upéicha kuri japyta. Péro upéi jatopáta hína kua ko Gálatas capítulo 2, este versículo 11-pe. Jatopáta peteĩ confrontacion'imi oñombojovake'imíta hikuái, oñombohovapytã'imíta Pedro ha Pablo, porque ojavy peteĩva, ojeequivoca'imi el apóstol Pedro a veces, omondoro'imi chamigo, ikyhyjégui ojapo upéva. Kyhyjégui ha'épy oĩ manejadoitei la másare, la sociedad, el pueblo judío. Ha'e judío py, ja pende peikuaárã que los discípulos de Yahshua, este, Pedro, eran judíos. Era, este, ndaha'éi gentiles, ellos eran judíos puro. ¿Verdad? Después de que ha'e ohecha la prueba umíagui mba'éicha la allá la Yahweh oñemanifesta, mba'éicha la espíritu de Yahweh oñemanifesta la gentilekuérape sin que ha'ekuéra oñecircuncida. Ha ha'e voi omombe'u pe Hechos capítulo 15-pe allá. Jatopami ave peteĩ conducta y es de condenar he'i el apóstol Pablo hese. Naiporãiete la ojapóva he'i. Ha péva ndojepredika guasúi lo mitã, a veces ojepuru péva ojepuru hendape'ỹ, oje'e hag̃ua la léipe apóstol Pedro okumpli hague la léi ha upévare Pablo oja'o hague, nahániri. Ndaha'éi la léi, jaikuaáma hína ko'ág̃a jatopataha nde'iriha la léi. Obra de la léi he'i aja. Ko'ág̃a ñande jaikuaáma mba'épa la oikuaa guive. Obra de la léi la problema ndaha'éi la léi de Moisés. Jaikuaáma la obra de la léi aja. Ja jaestudiapaitéma umi. Ñamoñe'ẽmína. He'i peve Katu ku Pedro oúramo guare táva Antioquíape, he'i el apóstol Pablo lo escribía hína, ha che ambohovake chupe, héẽ, porque ha'e la ojapoakue naiporãiete. Ou mboguékuri umi Santiago-kuérandi oĩva ha'e okaru umi oñekytĩ'ỹandi, gentil-ndi. Katu oúramo guare umi Jacobo térã Santiago-ndi kuéra oĩva oñekytĩa ocircuncidado-kuéra, ha'e oguevi jey, oje'aparta chuguikuéra ko'ã gentiles-gui, pórke ikyhyje ko'ã oúva hína judiokuéra oñekytĩ'akuégui. Hecháva hína. Pues antes de que viniesen algunos de parte de Jacobo comía con los gentiles, pero después que vinieron se retraía y se apartaba porque tenía miedo de los de la circuncisión. Mba'e la ojapo ave el apóstol Pedro cha. Mamína ha'éngo aja primero he'i ndoúi aja kuri umi oñecircuncida va'ekue umi judiokuéra. Ha'e no, ha'e upe aja oñehunta la gentilekuéra ndive okaru hendiekuéra tranquilopa he'i. Comparti hendiekuéra la vida. Pero ou vove katu umi judioite ami de la circuncisión, pero oñeconvertíma va'ekue voi, pero omañamimíti hikuái la obra de la ley rehe aja. Ha'e ojeaparta he'i. Héẽ, no, máiko ko'ã, no, che no, ko'ã ni naĩ, no. Che ko ñandéngo hína, ñande hína la, héẽ, che penendie aĩ hína. Mba'éicha upéicha ojapóta aja, mba'éiko ojehumíva ko hermano aja oñe, ojekonfundi'imi aja. Upépe ñande jahecha ahí que ani ñeimo'ãti la ñande heta vecesma la siervo de Yahweh haguére a veces ñande ndajajavymo'ãiete voi. Perfectopaitéta ndaipóri upéva. Ikatu jareko equivocación, ikatu jakomete equivocación, pero siempre oĩta la maestro. Yahweh ome'ẽta ñande siempre la oikuaavemi'ã ñandehegui, ñanderesape'ã, ñandeguiarã, ñanenuhẽ hag̃ua la ñane desatínogui. Tamina hína mba'épa la oikuaa. Pe oĩ ha'e okaru hague umi gentilekuéra ndipo nde'íri upépe ke Pedro ho'u hague alimento impuro. Nde'íri upépe. Nde'íri ke la gentilekuéra ndi ha'e oñehunta ha ho'u hague kure ro'o, umía mbói ro'o, jagua ro'o, umía nahániri. No, sino que ha'e oikuaáma umi gentilekuéra ko oikuaa la ley aja ke ha'ekuéra oñekonvertíma ha ndo'uvéima va'erã umíva umi tembi'u impuro aja. Pero, este, la problema mba'e ra'e ave, Ke Pedro ndoipotái kuri la umi judío oñecircuncida ha orovia hína Yahshua-pe ha okumplítia la obra de la ley-ikuéra. Ohecha chupe la umi ohecha chupe umi gentiles convertido-ndi aja. Entonces oĩ peteĩ ley ndaha'éiva de Moisés, que estaba dentro de la obra de la ley ja'e chupe aja, no permitiría que peteĩ judío oñejunta la gentiles-ndi. Ha péa kuri este avei he'ise ke ndokarúi'arã hendiekuéra, ni ndoikéi'arã hógape. Nemandu'áva upéva Hechos capítulo 10, 28-pe apóstol Pedro voi he'i kuri upéva. Hechos 10, 28-pe, héẽ, la léipe oĩ hague ke ha'e ndoikéi'arãha peteĩ gentil. Ha se ve ke, bueno, ha'e oikuaáma upéva, péro kyhyjégui umi ótrogui ha'e okumplínteiti gua'u upéva ko léipe ni noĩri la Torápe. Guatamína che. Eñatendénte pe palabra he'i se retraía, verso 12-pe. Retraía. Péva he'ise hína ke ha'e este oguevi peteĩ acuerdo, peteĩ oikuaa akuéguima ha'e oguevi, oñembotavy. Ha este ojeaparta upe lugárgui. Ha upéi oaparese pe palabra y se apartaba he'i voi. Oñembotavyete oguevi ha'e, no, ha'e no, ha'e no ndoikuaái mba'eve, ha'e ndojapói umi aina aja. Péva ko tipo ijetu'u lento péva naiporãi péva ndajajapói ña péicha. Ha opilla chupe apóstol Pablo aja, opilla la oikuaa ha entonces he'i chupe no, ndaha'éi péicha he'i. Upévare añembohovake hendie he'i, porque péva la ha'e ojapóvango ikatu ho'a vai chupe Jahue renondépe. Que sí que Pedro ra'e oactúa, pero por un lado oĩmi oreko comunión aja jekopyty umi gentiles convertido ndi, ha avei ou vove umi otro ha ojaparta umi gentiles convertido ha no umi otro ndi ha'e la opilláva. Peteĩ grupo ndi ha'e ocumpli la ocumpli hag̃uáicha ha pe otro grupo kyhyjégui, por más que ha'e oikuaa hína umi ojavyha ha'e kyhyjégui che ra. Kyhyjégui ha'e oñehunta hesekuéra ha ojeguia hesekuéra. Hĩi, ivai opángo naiporãi mba'éicha nde. Ha mbovy kósa piko ko'ág̃a ojejapo kyhyjégui. Héẽ, alguno okyhyje no, he'i, mejor ta taseguínte la che tradición, la che doctrina, porque osino ipochýta chendie fulano, sultano, héẽ, ipochýta chendie mama, papa, ipochýta chendie la oĩ aja. Entonces che asegítante péva ajapo ha upéva noĩri la Biblia. Ha la misma cosa upéva. Pedro opractica, ojejapo que opracticaha gua'u aja la obra de la ley gueteri. Alguna cosa noĩri a la Torápe porque ofavorece hag̃ua umi judíope, pero había sido na, ndojapói voi ni upéva ahí. Ha'éko oikuaáma gui aja, que ha'e ndojapovéima umíva, pero oñemoĩ porã hag̃uánte. Pero jaleevérõ py jatopa aja la mba'épa la he'íva pe iguyotove hína pe después de esa confrontación aja. Porque apóstol Pablo he'i y en su simulación he'i, oñembotavy gua'u, ojejapo, hecha? Participaba también los otros judíos, hecha? De tal manera que aún Bernabé fue también arrastrado por la hipocresía de ellos. Hipócrita mokõi mba'éicha nde eactuáta teĩ cosa ehóta eactua, eaparenta teĩ cosa ndaha'éi. Ha bueno, ha'ekuéra umi judío ndi. No, ha'ekuéra oĩ de acuerdo ndivekuéra, po Pedro oikuaa porã hína que la upe judiokuéra ojavyha, pero ha'e kyhyje chuguikuéra. Nokonfrontái chupekuéra. Ha oĩrõ umi gentil, no, umi gentil ndive ha'e tranquilopa, ñande ikatu he'i ani pejepy'apýti, tranquilo, ñande ikatu jaconvivi junto, ore judío penendie, ja la obra de la ley ñande ja ñamboykémarã japractica la ley púrante aja. Ha oĩrõ umi judío ndi, no, ha'e, ha'e katu uno más hendiekuéra. Pévegui la oikóva la yvýry, péva ndogutáigui apóstol Pablo. Péro cuando vi que no andaba rectamente conforme a la verdad, ahecha ndoguata porãi pe añetetegua oñembo'eháicha pe evangelio-pe, che ha'e Pedro-pe enterove arovake, Mba'éichaiko nde la judío, ha nde reiko umi gentiles pa'ũme gentil-cha, ha ndaha'éi judíoicha? Ha mba'éiko nde eobligáta ko'ã gentiles-pe ojapopaite la ko'ã judío circunciso-kuéra ojapóva? Eguatamína che. Amo último-pe. Mba'éicha pio nde kuri eikuaa porãma hína la mba'éichapa ñande jaguatã ha ojerrevelapáma ñande aja. Ha mba'éicha nde ko'ág̃a ajúta kyhyjégui ko'ãpe eru eju jeýta ere ko'ã gentile-pe no, ñandéko ñañekytĩ'ĩ arã ñañe ñandéko al fin y al cabo jajecircuncida arã ha jakumplipa hag̃ua la obra de la ley-kuéra, jareko hag̃ua salvación, justificación. Mba'éko la ijapóva he'i chupe apóstol Pablo? Ndaha'éi upéicha ryke'y he'i chupe. Ha opáre oipuru la palabra judaizar upépe. Upéva nde'iséi hína, la palabra judaizar ojepurúva upépe, este, he'ise hína que había sido Pedro oipota al fin y al cabo he'i jey umi gentilekuérape ahí nde ñandévo ojakumplíva la obra de la ley ikuéra, ñandévo ñañecircuncida, bárbaros. Mba'éra ñemba'éva ko hermanito ho'amícha, pero menos mal jágui ombou Pablo-pe ojotopa hikuái ha ojokorrehi guive. Péva ipahápe arie Pedro oñetranquilizáta. Ah, upépe he'i chupe apóstol Pablo he'i chupe pe versículo 15, Gálatas 2.15-pe ñaĩ. Ñandéngo judío de nacimiento, ha ndaha'éi gentil pecadores. Nañaiméi umi gentil pecadores-kuéra apytépe, ñande ndaha'éi gentil, ñande sí judío de nacimiento, ñande ikatu ñañecircuncida. Pero la umi oñeconvertíva umi gentil pecadores-kuéragui no hína. Jaikuaa porãngo ñande yvyporakuéra ha ndajarekomo'ãiha justificación, onde katu mo'ãi jajeaproba como inocente, sin culpa. Ñaime hag̃ua jaguerovake japractikárõ la obra de la ley. Sino jajeroviarã Yahshua HaMashiach-re ikatu hag̃uáicha ñande avei este ikatu hag̃uáicha ñande jarovia haguéicha Yahshua HaMashiach-pe, jajerovia haguéicha hese, jajejustifika, jareko este aprobación he'iseve, jareko este perdón por la fe en Mashiach ha ndaha'éi por la obra de ndaha'éi por la obra de la ley. Porque ko obra de la ley-re este ndaipóri ni peteĩ ojejustifikarã. Jaikuaáma mba'épa entonces la he'íva chéve el apóstol Pablo-pe. Ñandéko aja mba'éichata ñande he'i ñandéngo judío de nacimiento lo vea. Sí, ñande ikatu ñañecircuncida. Ñande ndaha'éi ñañeconverti va'ekue ko'ã gentil pecadores apytégui, ha'ekuéra no. Porque ñande, ñande, ñande jaikuaáma que por la fe en Yahoshua HaMashiach, ñande ñaimemaha sin circuncidar, ñañecircuncida'ỹre, ñande ikatumaha jaike la pacto-pe. Ha jareko perdón. Ha mba'éicha jaike la pacto-pe? Mba'éicha jaike la pacto-pe jareko hag̃ua perdón? Ñande la pacto-pe jaike por el bautismo en el nombre de Yahoshua ha con la ley en el corazón, la ley de Moisés. Ndaha'éi la ley, la obra de la ley, porque ápe la ha'e he'íva obra de la ley no he'i chupe. Upéva la umi judaizante-kuéra opractica la obra de la ley. Héẽ. Pero ñande no, ñande nañambo'evéima upéva. Pe obra de la ley-pe sí, nde eñecircuncidarã reko hag̃ua salvación ha erovia la Yahoshua-pe lo mismo. Ha ejapórã alguna otra cosa noĩri la Torá-pe. Pero ápe no, ñande no. Como judío sí, ñande ñaĩ circuncidado. Pero gentilekuéra, pecador apytépe, oñeconvertía no. Ha ñande ndajajehesarekovéima la obra de la ley-re ikatu hag̃uáicha jajejustifica delante de Padre, he'i chupe. Mba'éicha ñande jarekóta justificación delante del Padre? Jajerovia Yahshua HaMashiach-re, ha la, la, jajeroviárõ Yahshua HaMashiach-re ñande japractica la ha'e ombo'eakue. La fe en el Mashiach quiere decir eso. No solamente creer en su persona, sino nde erérõ, yo tengo fe en el Mashiach, nde ejapo'arã la ha'e ojapo'akue hína. Ha nde eroviarã la ha'e ombo'eakue. Ha mba'e la ombo'eakue Yahoshua HaMashiach? Ha'e ombo'e porã ha ocumpli la ley de Moisés. Ha'e ndoguiakue ombo'e otra doctrina. Epilláva. Ha entonces, ápe Romano 2, 12, 13 pe he'i porã oĩ el apóstol Pablo kuri avei. Ñande jarekotaha justificación delante del Padre, o perdón, jajetomataha por inocente ha jahupytytaha la salvación, ja cumplírõ la mandamiento-kuéra he'i. Ha jajeroviárõ Yahshua HaMashiach-re, por supuesto, upéva he'i jey Romanos 3:31-pe. Por la fe en el Mashiach no invalidamos la ley, sino que lo confirmamos. Ha Romanos 2, 12, 13-pe he'i no, ndaha'éi la omaña la, ndaha'éi la omaña la ley-rente, la ohendúvante la orekóta justificación. Pépe he'íma ley, nde'íri obra de la ley, ley, ley de Moisés, sino ojapóva. Ha ápe he'i jey apóstol Pédrope, ñande nañajejustifikamo'ãi por la obra de la ley. No, la obra de la ley nañandejustifikamo'ãi porque upéva doctrina de hombre. Ñande jajejustifikáta jakumplírõ la mandamiento jeroviahápe Yahshua HaMashiach-re, la he'íva chupe hína, pepillápa hína. Ani ojehe'apa pendehegui hína upéva pe, pe versículo. Ha ñamoñe'ẽ jeýrõ castellano-pe he'i chupe upéicha aja, que versículo 16-pe. Sabiendo que el hombre no es justificado por las obras de la ley, he'i. Mba'e a la obra de la ley? Enseñanza rabínica. No, upéva nandejustifikamo'ãi porque upéva nderaha otro lado. Sino por la fe de Yahshua HaMashiach. Nosotros también hemos creído en Yahshua HaMashiach. ¿Cuál era la fe de Yahshua HaMashiach? ¿En qué creía Yahshua HaMashiach? Mba'épa oñecentra la fe de Yahshua HaMashiach? En la enseñanza del Padre, en la ley de Moisés, la Torah. Entonces, la upévape el apóstol Pablo he'ise chupe hína, ñande pe ley pura ñande justificada. Pero péa ko obra de la ley, invento de hombre, rito de hombre, ha'ekuéra oinventa va'ekue, costumbre de hombre, tradiciones de hombre rabínica, péa nañande justificamo'ãi, amigo he'i chupe. Ha nde upéva la rembo'ese jey chupekuéra, ha nde reaparentánte hína la recumpliha como reĩrõ guare hendiekuéra, reaparentánte que nde ejapoiha, pero nde ejapokase. Eguatamína che ejetu'etéi. Aníketi he'i chupe. Nde reaparenta he'i chupe. Nde reime hendivekuéra ndoúi aja umi judío, nde nde exigíri mba'e, péro ou umi judío katu ndéma katu la ejopýva chupekuéra he'i mba'éiko jehu nde. Bárbaro, che. Ha upévare he'i jey ha'e, Y si buscando ser justificado en el Mashiach Yahoshua, también nosotros somos hallados pecadores, es por eso Mashiach ministro del pecado en ninguna manera. Pe 17. Mba'e la he'iséva chupe? Pa jaexplica porãta pe, porque alguno po ojarra vaicha. Eh. Eh, he'i la he'iséva chupe upépe, ñande eh, jajerovia aja Yahshua-re, Ñande jaheka pe ñande inocencia delante del Padre. Pero jaguata aja péva ko jeroviápe Yahshua HaMashiach-re, jakumplikuévo la ley hína de Moisés, javiolánte aíngo la ley he'i chupe. Upévare ñande pecador he'i chupe. Mba'éicha la pecador? Violador de la Torah, violador de la ley. Primera de Juan 3:4. Mba'e la he'íva chupe? Mientras que ñande jajeheka ko Yahoshúare, ñande jajejustifica la isacrificio-re ha jakumplikuévo la ley, avei ñande nañakumplíri ai. Oĩ cosa ñande ñamondorohápe, javiolahápe la ley he'i chupe. Eh. Upéva la he'íva chupe ha'e hína upépe. Upévare he'i chupe, ñande piko upévare Yahweh ñande topa ñande teĩ pecadorha avei. Upévare la ñande japeka haguére jasegikuévo Yahshua HaMashiach-pe, japiávo la léigui he'i chupe. Ha'e piko ou ñanembo'e hag̃ua ko'ã mba'e? Ha'e piko la ou va'ekue ñane impulsa japeka hag̃ua? Ha'e piko la ou va'ekue ñane impulsa jaju hag̃ua ja ñande ja'anula tépa jasẽ la léigui? En ninguna manera. Yahshua ndaha'éi la ou va'ekue opromove ko'ã violación de la ley pecado. Upéva la he'iséva chupe hína ra'e pe 17. Upéva la he'i chupe. Y, y si buscando ser justificado en el Mashiach, también nosotros somos hallados pecadores. Claro, mientras que ñande jasegi Yahshua HaMashiach-pe, japekánte avei. Ndaipóri ni peteĩ he'íva, no, che ko'ág̃a asegíma Yahshua HaMashiach-pe, che criatura nueva-ma ndapekavéima ko'ág̃a. No, jatragredi la ley, ha upéva la he'íva chupe hína el apóstol Pablo. Ndéko pe eñeha'ãrã ani etragredi la ley, ani eñeha'ã rekumplipa la obra de la ley, upéva ndovaléi, nde ndekumplipárõ la obra de la ley, nde retragredi jeýta la ley porque upépe hetaitei mba'e nembo'éta noĩri la Torápe hína. Ha upévape nde upekuévo reguatako Yahshua rapykuéri, lo mímonte repekáta chupe. Ha ndaha'éingo upe haguére Yahoshua oúva ombo'e ñande javiola hag̃ua la ley ni oúva ombo'e ha'e oanula hague la ley. Upéva la he'ise chupe hína pe 17-pe. Y si buscando ser justificado en el Mashiach Yahoshua también nosotros somos hallados pecadores. Es por eso Yahshua ministro del pecado. Ha'e piko ou ñanembo'e hag̃ua javiola hag̃ua la ley. Ñande japeka haguére jaguatako hapykuéri. Ha'e ndaha'éi ou va'ekue ñanembo'e javiola hag̃ua la ley chupe. Ndaha'éi ministro del pecado ha'e chupe. Ñatendéke he'i chupe. En ninguna manera he'i chupe. Ndaha'eiete upéva ha'e la oúva ko ombo'e he'i chupe. Ndaha'éi jejavýta hína upépe he'i chupe. Entonces, upépe la iñimportante ha ja kóa ko jejapysaka porã ha ñantende porã ja. Mba'éichapa jatopa peteĩ oĩma peteĩ diferencia El apóstol Pablo ojapóva hína entre la ley y la obra de la ley. La justificación que muchos querían alcanzar en ese tiempo cumpliendo la obra de la ley, la enseñanza rabínica, dejando de lado la fe en el Mashiach. Eh. Pero apóstol Pablo ou he'i chupe, no, Nde rekumplírõ la obra de la ley nderekomo'ãi justificación, pero nde jeroviárõ Yahshua HaMashiach rehe ha la ife rehe, rekumplírõ la ha'e ombo'eakue, ha ha'e oguaku ñanembo'e la mandamiento, upéicharõ si rehupytýta justificación delante del Padre, he'i chupe. Porque ha nde reguatakuévo Yahshua rapykuéri repekáta oĩnte, ekometéta oĩnte pecado, eviolátante oĩ la ley, he'i. Péro ndaha'éi upe haguére Yahshua ndikatúi ñande jaju ja'e upe haguére, no, Yahshua oĩ ko ou oanula la ley ñande javi hag̃ua pecado-pe. Él no es ministro del pecado. No, de ninguna manera eso. Ha oaclara porã jey Romanos 2, 13-pe he'íkuri ha'e, que la ocumplía ha ojapóva la mandamiento de Yahweh. Upéva orekóta justificación, pero ejeroviárã Yahshua HaMashiach, Romanos 3:31, ñande jajeroviárõ jarekórõ fe en el Mashiach, upéva noanulái la ley. Sin embargo, ñande jakumplírõ la ley, upépe jakonfirma, jakonfirma, ñande jajeroviárõ Yahoshua HaMashiach rehe ha jakumplírõ la ley, jakonfirma hína la ñande jerovia jakumplívo upe ley. Aja. Entonces, Ave ñande la hi'ã ja-analisa porã, jakalkula porã ha ja, ja, jasẽ ko ñeñapytĩ heta tiémpoma ojelee ñandéve péva ha ñanembo'e hecháva hína ave mba'éichapa apóstol Pablo he'i Pédrope la léire ndajajesalvaha. No, 2.17 no dice, 2.16 y 17 no habla de eso, está hablando de la obra de la ley, que es totalmente distinto a, a la ley. ¿Mm? Are anga ja, ja, jaleérõ hína amo gutovemie anga jatopáta hína que este oĩ jatopavéta oĩha diferencia jaikéta oĩna Gálatas capítulo 3 eh, ha upépe 10-pe jajapóta peteĩ 3:10-pe peteĩ aclaración jey. Upévare kuri ryke'y ko kueheve che ajapóma peteĩ introducción de la obra de la ley con documentos. Ha pe Pablo oipuru upéva pe término obra de la ley. Quiere decir que ndaha'éi la ley de Moisés hína upéva lekaja. Eh, upépe la eanalisa porã, upépe la hi'ã iñedesenreda porã hína. Ikatu hag̃uáicha jaike jaha upe versículo-kuéra umi ótrope ha upekuévo jahesakãvemi hag̃ua mante. Ñantendépa jaha oĩne? Ñajerovia aja Yahshua HaMashiach-re, versículo 17. Ñande jaheka hína jajejustifika hag̃ua jakumplikuévo la léipe ha'e ombo'e akue, delante del Padre. Péro upekuévo avei ñande ñakometéta hína pekádo, péro ndaha'éi upe hague ñande ja'érã Yahshua ou hague ombo'e la violación de la ley. De ninguna manera ha'e ndaha'éi ministro pekádo. Ikláro g̃uag̃ua hína upéva. Upépe la hi'ã la ñaanalisa porã. Pe aiko versículo 17-pe hína. Porque upéi jaikéta hína pe he'ihápe pe ha'e odestrui hague las cosas. Ha lo mitã he'i jeyma hecháva hína ha'e odestrui hague la mandamiento kuéra ha'e la, la ley umi no, no. Pero upéva jaikéta otra, otra edición-pe. Péva jahejáta ko'ápe ko versículo eh, Gálatas capítulo 2, versículo 17-pe. Péva jakomenta porã péva, lo mitã oñepy'amongeta hag̃ua hese, pono pende py'akapaite hína. Porque ave, upéva ha'e oĩ peẽme kokueheve kuri, amáke jalee jaháo, ág̃a ñañe'ẽta la leiguigua umíva hína, ág̃a pembovuvéta che versículo-pe ndaperoviasemo'ãi hína, péro oĩmbaite la jaexplika hag̃ua. Ha péva ko'ág̃a jaexplika jaháo. Mba'épa la oikuaa upe? Mediante que jantendéma mba'épa he'ise la obra de la ley. Aja. Ka'ay ha Torá hína péva lo mitã. Con el Robert Emilio Vázquez. Oĩetéma upéicharamo nahi'ãi ñambopukuetei péva ikatu hag̃uáicha iclaro porã, porque a lo mejor oĩta péva oporanduse jey alguna cosa hína ág̃a ohendu vove kóva ko programa. Oĩetéma upéicharamo. Este, Jahejáta ápete, capítulo 2, versículo 17-pe japytáta lo mitã. Edición número 43 de Ka'ay ha Torápe ñaiméta. Ikatu hag̃uáicha lo mitã ohendupaite porã. Perekóramo pene ñeporandumi, Pemboúke la pene ñeporandu, jaaprovecháke lo mitã péva ko estudio de Gálatas jaestudia aja jasẽmbaite ñande duda acerca de la leikuéra hína. Más 595 985 162 975 pembou la pene mensajito'i, la pene ñeporandu ryke'y. Maymáva oñe'ẽ voi peẽ nde hína ápe oñatendéta pende rehete. En vivo y en directo. Oñe'ẽtémapa ryke'y, jajotopáta upéicha ombokueieténtema, péva ko pende programa ha'éva hína pe Ka'ay ha Torá. Shalom.